Jilata markamasinaka, arunt'asxapxañäni jukpacha munasilla chuymampi, TV Perú ukampirusa Nacional FM tayp'iwjitanakatwa, akiri wakichäwixa mistuniraki utarakamaru purintaniraki sapa qhantatipuniwa. Yatiyäwinakaxa alluxawa utji jichha qhantatina. Arunt'asipxañäni chachanakampi, warminakampi, isk'ay millanakampi, isk'ay yuqallanakampi, achachilanakampi, awichanakampi, taqpachanimpi. Aymara markamasinaka arunt'atapxtaw, jallallakïpana sasina, nayraqataru sapururusa, aymara markasaruxa irptasipkakiñäni nayraqataru, ukawa wakiskaraki. Irnaqäwinakampi sarantasipkakiñäni, ch'amt'asipkakiñäni, aymaranakjamaxa, uywampi, yapumpi, yaqha irnaqäwinakampi, marka chiqawjitanakana, aljasiwinakampi, yaqha irnaqäwinakampi, ukawa wakiskaraki. Yatiyäwinakaxa maymayaw utjaraki, ukhamaxa, ukampi sarawxapxañäni jiwasanaka wakichäwi tayp'iwjitat, jilat kullakanaka. Waljaninakawa aka yatiyäwxa janiwa munapkarakpachati. Waljaninakawa munapxarakpachaw munat jilat kullakanaka. Alberto Fujimori, nayra mallkuruxa, kamsapxisa khitkä Tribunal Constitucional uta tayp'iwjitanxa, jupaxa mutuña utatxa mistxpana, utaparu sarxpana, antutatäxpana, jall ukhamwa amtanipxarakitayna. Kunjamapunis akiri yatiyäwisti, yatxatapxañäni. Ukhamaw katuqapxarakïna Alberto Fujimori jupan arkirinakapaxa, kunjamati Tribunal Constitucional uka taypitsti nayra mallkuru mutuñ utat apsuñatakiwa iyawsapxarakixa. Kimsa magistrados Tribunal Constitucional uka taypitxa, uka kikparaki colegiado uka taypit p'iqt'iri, jupanakawa habeas corpus Alberto Fujimori, juparu mutuñ utat apsuñatakisti iyawsapxarakixa. Akir jaqisti 25 marantakiwa mutuñ utarusti mantarakïna Barrios Altos uka kikparaki Lakantuta uka chiqanakana jaqinakaru jiwayatapatxa. Chikt'atäpxaraktu kimsa kimsa. Ukats mä atipaw utjañapatakist Ferrer jupax jaqurakix, ukhamatapatst jupast Alberto Fujimori juparuw yanaparakix. Mä yatiyirinakaru yatiyaw taypitwa yatiyanipxarakïna, kunjamas jupanakaxa chhijllapxäna ukanak tuqitxa. Iyawsapxarakïnwa magistrados Ernesto Blum, José Luis Sardón, uka kikparaki Augusto Ferrero. Ukañkamasti yaqha tribunos Marianela Ledesma, Eloy Espinosa Saldaña, uka kikparaki Manuel Miranda jupanakayristi janiwa munapkarakïnti. Ukatsti Augusto Ferrero, jupasti Tribunal Constitucional uka taypin p'iqt'irirakiwa, jupawa qhipa tuqirusti jaqurakïna, ukhamatapatsti jupasti iyawsarakiwa. Ukatsti mä urunaka nayrakipansti juparusti jan jaqumpi sapxarakïnwa, kunjamat jupasti 2017 maransti Keiko Fujimori jupampiwa mathapisirakitaynaxa. Jichhasti jutiri pachanakanwa yatisxarakpachani kunanakasa lurapxani ukanak tuqitxa ukanakaxa. Yaqhip pachanakanst Tribunal uka taypitrakïnwa, uka kikparak INPE uka taypits, ukatx yaqhip pachanakanst Corte Suprema uka taypiruw apayapxarakïnx. Janiw jichhax jupanakax amtañax atipkarakit. Jan ukatst khitinakatix uka chiqan irnaqapki jupanakast aruskipapxarakpachaniw. Mutuñ utatxa misthuniñapatakisti arxatiri Gregorio Parco jupawa luqarakïna, kunjamat jupasti sarakïnwa nayra mallkusti jiliri jaqixiw sasina 82 marani, uka kikparaki k'umarañ tuqitsa sintiw sutaw sasina. Ukhamatapatsti jichhasti TC uka taypitsti wasithampi katuqxarakiwa Resolución Suprema 281-2017 uka mayt'äwixa, kunjamati 24 uru diciembre phaxsina 2017 maransti nayra mallkurusti mutuñ utatxa mistxpana sasawa iyawsapxarakïna. Munata marka masinaka, yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Aka yatiyäwi utjäwitxa, aka Lima markana uka kipkaraki, Perú suyu walja sullka suyujitanakanwa markachirinakaxa unuxtapxarakïna. Tribunal Constitucional uta manqhanxa Alberto Fujimori jupaxa mutuña utata mistxpana sasinwa amtanipxixa. Ukaxa janipuniw jawch'askusäkiti sasinwa jupanakaxa unuxtapxarakïna. Qusqu markan yamakisa jucha t'aqaña uta anqawjitaruwa markachirinakaxa purintapxarakïna. Chijinaka jan utjañapatakisti, policía pallapallanakawa uksa chiqaruxa purintapxarakïnaw. Arequipa, uka kipkaraki Chiclayo markanakansa unuxtäwinakaxa utjarakïnaw. Chiclayo marka chiqawjitan yamakisa, Elías Aguirre plaza chiqawjitanwa markachirinakasti jaqhatasipxarakïna. Waljaninakaw uka chiqawjitanxa arsupxarakïna. Aka yatiyäwixa janipuniw jawch'askusäkiti sasinwa ch'amampipuniwa arsupxarakïna. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni munata marka masinaka, aka Lima markanw jichhaxa purintanipxañäni. Colectivos qutaw taypiwjitatwa unxtirixa mistupxarakïna. Alberto Fujimori, nayra mallkuxa mutuña utatxa mistxpana sasinwa Tribunal Constitucional utanxa amtapxi. Ukaxa janiwa askïkiti sasinwa ch'amampipuniwa arsupxarakïna. Alluxanipuniwa markachirinakaxa kunaymana arsuwinakampiw jupanakaxa chikt'apxarakïna akiri unxtawinakana. Qillqatanaka apt'asitasa jupanakaxa jikxatasipxarakïnawa. Jiwayatanakana, wila masinakapana, kankañanakapasti yäqayatañapaw sasinwa ch'amampipuniw arsupxarakïna. Gisela Ortiz, nayra qamawinakasata ministra p'iqt'irisa, ukanxa jikxatasirakïnawa. Cantuta chiqawjitanwa jiwarayäwinakaxa utjarakïna. Ukanakana mä maynirina, wila masiparakiwa jupaxa, ukakipkarakiwa Mirtha Vásquez, nayra ministronakana p'iqt'iripasa ukanxa chikt'arakïnawa. Taqinimpipuniwa aka amtäwixa, aka t'aqäwixa janiwa askïkiti sasinwa sapxarakïna. Ukchillkamaxa policianakaruw atipjapxataynaxa Nicolás de Piérola thakiwjitana. Junín thakikamawa purintapxarakïna. Ukat khursaruxa janiwa sarañxa atxapxänatixa. Ukatwa Plaza San Martín uka chiqawjitaruwa kutt'apxarakïna, ukanxa jupanakaxa ch'amampi arsusipkakïnawa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni munata marka masinaka, ukchillkamaxa César Nakazaki, Alberto Fujimori, jupana arxatiripasti akirixa kipka kamachinakarjama lurt'ataw sasinwa sarakïna. Ukchillkamaxa kawkchapinakati munat jilat kullakanaka, Barrios Altos, ukakipkaraki La Cantuta chiqawjitanakana jiwarayatanakaxa jikxatasiwapxixa, jupanakana wila masinakapana p'iqt'iripasti Corte Interamericana de Derechos Humanos sata uka chiqaruw nanakaxa sarapxäxa sasinwa saraki. Kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Mutuñ utatxa mistuniñapataki katuqatäkana Alberto Fujimori 2017 maransti, jichhasti wasithampi katuqatäxarakiwa Tribunal Constitucional uka taypitxa. Mutuñ utar phuqatapast askirakiw sarnaqayipanx, ukat jichhax juez supremo uka taypitx mistuyaniñapäxarakiw. César Nakazaki jupasti nayra mallkuna arxatiriparakiwa, ukat jupasti sarakiwa Corte Interamericana de Derechos Humanos uka taypitsti yanapaniw sasina, kunjamati kunanakati mayki ukanakasti phuqaskiw sarakiwa, mutuñ utatxa akir jaqi mistuniñapatakixa. Aka chiqanst janiw mutuñ utan phuqañ tuqïkarakit, jan ukast Corte uka taypit sarakiw uñakipap usunakapax sasin. Gloria Cano jupayristï, kawkïr jaqinakati Barrios Altos ukakikparaki La Cantuta uka chiqan jiwapkäna, jupan wila masinakapan arxatiriparakiwa, jupasti qhanañcharakiwa, nayra mallku mutuñ utat mistuniñapatakisti, kunanakatix Corte Interamericana uka taypit mayki, ukanakasti janiw phuqkit sasina. Janiw juchanakapat yäqaskänti, justiciampis janiw yamapaskanti, reparacionas janiw utjkarakiti. Walja maranïtapat, ukats usunïtapatst juparux utan jiwphansatarakiw, janiw calle chiqanx. Akiri musphasiñjama amtäwinaka, Tribunal Constitucional uka taypit amtapkatapatsti, Gloria Cano jupasti sisxarakiwa, nayraqata lurañanakasti sartayatäxiw sasina. Corte Interamericana-rux mayiskarakïnwa amtanak suñanuqapxañapa, jan ukasti audiencia utjañapa. Indulto ukasti mallkun apsutarakiwa, jan ukatsti janiwa ukasti juchanakapatxa mutuñ utana phuqañatakisti sayt'ayatäkarakiti. Fujimori jupasti 83 maranïxarakiwa, ukhama jichhürkamasti 25 maranakawa mutuñ utansti phuqxaraki, Barrios Altos ukakikparaki La Cantuta uka chiqanakana jaqinakaru jiwayatapatxa. Jichhasti lunes jan ukaxa martes uka urunakawa mutuñ utatsti apsunipxarakpachani. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Tribunal Constitucional taypiwjitana amtäwitxa, César Nakazaki. Alberto Fujimori arxatiripasti Barbadillo chiqawjitaruw sarawarankitayna munat jilat kullakanaka, pampachatäxtaw sasina yatiyiriwa. Ukatxa kipkasapxañäni uka chiqawjitata mistuniwitxa munat jilat kullakanaka, kipka Fujimori jupasti jutiri urunakanxa, jupaxa mistunxaspa wakiri yatiyaña ansasa kipka mutuña uta taypiwjitatxa sasinwa jupaxa yatiyarakïna. Jichhaxa yaqha yatiyäwimpi sarantapxañäni munata marka masinaka, kunjämati kipka Alberto Fujimori, uka sapxañäni pampachäwita, janicha, yaqhapanakaxa janiw askïkit sasin kunaymananakwa sapxaraki. Ukchikamaxa kamachi luraña uta taypiwjitanxa kamachi luririnakaxa arsupxarakiwa. Mä maynixa Ruth Luque kamachi luririwa arsunirakïna. Akirixa janiw askïkiti, aka amtäwixa janipuniw askïkiti sasina, kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Juntos por el Perú taypit kamach lup'iri Ruth Luque jaqinakan kankañanakap yäqasiñap amuyarakïna. Ukhamkikparakiw Tribunal Constitucional amtanakapampi. Alberto Fujimori nayra mallkuw pampachatäkarakispa. Ukat ukanaksti may juntana janiw aktkänti. Ukat jan khust'atanakatwa arxatkarakïna. Corte Interamericana de Derechos Humanos ukaru sarapxarakispa. Yatiskarakiw isk'achatanakan arxatirinakapasti mä medida cautelar luqapxarakispaya. Ukat ukasti mä thakikarakispa. Payiri amtapxañän indultusti política taypitay arxaskarakixa. Nan amuyujat aka suyu mallkusti indulto tuqita uñanqarakispaya. Alianza para el Progreso kamach lup'irinakampi Avanza País, Renovación Popular, ukatsti Podemos taypit uñtapxarakïnwa. Jaq amuyt'asin amtanakasti apsutarakispa. Natakix khusaskarakiw uka amtäwix, nayax sapunit, jupan jakañapatst, uka taypitx mistuniñapäxarakïnwa, ukhamatapatst nayax jallallt'arakt khitinakatix ukham amtapkän jupanakaru, ukakikparak wila masinakapas, k'uchiw jichha jaqhatasipxarakpachax. Chuyma naqixaraki ukhamas usutay jaqhatasirakixa, ukhamas jani k'umaraxarakisa. Taqinis askipachaw yäqañarakïtanx, akiri judiciales ukakikparak constitucionales sat, uka amtäwinakarux, khusaskpans ukay janis khusaskpans. Jupax mä fibrosis pulmonar ukanirakiw, chuymat usuntatarakiw, ukatst akiri usust k'atakiw jaqinakarux, janaskirux ucharakix. Perú Libre taypit Waldemar Cerrón khitapasti amuyt'askarakïnwa. Tribunal Constitucional taypit arunakapampi, arjawinakapampisti khuspach wakt'apxañapataki. MAS tuqit uñtän habeas corpumpi TC taypiru maytata. Antauro Humala etnocacerista mutuñ utata. Antutatañapas mayskarakiritayn ukat ukasti janiw iyawsatäkarakiritaynti. Si es para uno, entonces debe ser para todos. Maynitakich ukhast taqinitäpxan, ukhamanakaw jichhax arsuwinakax utjarakinixa. Ukatst taqinitakis janis ukhamkikpäkpxanti, maysaxatst yaqhipanakast janiw khusäpkarakiniti. Un tema que va a generar descontento. Twitter taypit Hernando Guerra García, Fuerza Popular khitapa. Nayra mallku antutawsti khusjam uñtarakïna. Ukhamkikparakiw ch'aqanakati uñtayasinsti munapxarakispa. Tribunal Constitucional amtanakaps yäqapxañapaw sasins arxatkarakïnwa. Ukchikamaxa Keiko Fujimori jupaxa arsunirakiwa. Tribunal Constitucional utana amtapxixa awkijatakixa ukaxa askiwa sasinwa jupaxa sarakïna. Susana Iguchi taykapana utapanwa jupaxa ukhamxa arsunirakïna. Fuerza Popular iqt'iripasti awkijaxa jichhaxa ña mistxpachaniwa, ukatxa ukaxa askiwa sasinxa saskakïnawa. Ukchinkamaxa TC taypiwjitatxa jucha t'aqaña uta taypiwjitaruwa resolución laphi qillqawa apt'ayañapa. Akiri jucha t'aqaña uta taypiwjitatxa INPE taypiruwa apt'ayxañapa. Ukhamatwa Alberto Fujimori nayra mallkuruxa antutanxapxarakini sasina qhanañchawisa utjarakiwa. Alberto Fujimori jupasti 83 maraniwa. Janiwa ya ña sapxañäni chikatakjamakwa jupaxa juchapatxa phuqharaki sasina amtäwisa kipka qhanañchawisa utjarakiwa. Jichhaxa yaqha yatiyawinakampi sarantapxañäni jilat kullakanaka. César Nakazaki, jupaxa Karelim López, jupana arxatiriparakiwa. Pedro Castillo, jupawa, juparuxa jawsasapana sasinwa saraki. Kunatsa, Kunsa kamachapxpachäna, aruskipapxpachänati ukxa yatxatapxañäniwa. Ukch'ikamaxa mallkuna arxatiripasti Eduardo Pachas, jupaxa ukaxa janiwa chiqapäkiti, ansasa kunanaksa aruskipapxatayna, ukanakaxa yatxatatäpana, qhanañchatäpana sasinwa mayt'araki. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Y el presidente. Mallkux chuymacht'aña munarakinx Bruno Pacheco juparux, ukats Karelim López jupan jawsañapaw jikirakitaynax, ukat juparux jawsanirakix. César Nakazaki, Karelim López empresarian arxatiripa. Pedro Castillo jiliri p'iqt'irimpi jawsasiñat aruskipkasapansa. Sayt'atapampi ukham yatiyäna. Puedo confirmar. Nayax ukhampuniski usaraks, akïri jawsäwipatx, uka kikparaki, kawkïr jakhuwimpit jawsankän ukanakas uñjayaraksu, ukat churatäxarakiw ukax. RPP taypitsti qhanañchaskarakinwa, aruskipäwinakasti utjarakisapanwa. Jiliri p'iqt'irimpi ukhamas Bruno Pacheco nayra secretariompi. Jachjtay sitjamaw jaqhatasipxasapana. Mä pachansti, Bruno Pacheco jupast, akasuy mallkumpist janiw parlkarakïnti, jupanakax janiw chikt'apkarakïnti, tuqisiwinkapxarakïnwa. Ukanak tuqit Eduardo Pachas mallkun arxatiripasti yatiyaskarakinwa. Janiw jawsasiñatsti aruskipäwinakax utjkarakisapänti. Mire, eso Uka yatxatäwis fiscalía uka taypinkxarakiw, jupanakaw jichhax yatxatapxarakinix, q'ala jawsäwinakax uñjapxarakpachäniw, ukatx mallkux qhanaw kamach lurañuta taypinx arsurakix, khitis jalantaskpanx yatxatäwinakanx sasin, ukats kunayman yatxatäwinakas fiscalía uka taypirus churañapäpxarakiw, ukhamat khuspach yatxatapxañapatak, ukats nanakast kawkhakamat yatipkta ukanakats janiw khitirus jawskarakit, ukats janiw ukax chiqapäkarakit. Eduardo Pachas jucharkäwirusti maykarakinwa khuspach yatxatapxañapa, uñanuqapxañapa. Ukhamat markachirinakarusti kunjamäkapunitayns ukhampach yatiyapxañapa. Pedro Castillo, Perú suru mallkuxa, munat jilat kullakanaka, pantjäwinakaw utjawana, ukatxa ukaxa chiqachataniw sasinwa sarakina. Markachirinakawa arst'anipxaraki, jawillt'anipxaraki, ukatxa uñkatasiwinaka, kipka k'umisiwinakas kuna jan askinakasa janiwa utjañapäkiti, sasinwa jupaxa saraki, kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Qhipa jiskt'äwinakana akasuy mallkutaki Pedro Castillo mallkusti qhanañchxarakiwa, kuna pantjäwinakat utjkän ukanakasti askichatakiskaniw sasina. Kuna pantjäwinakas askichatarakiniw, ukatst kuna irnaqäwinakat utjki ukanak tuqitst yäqañarakiw kunanakatix markachirinakax chhijllawinakanx lurapkän ukanakarjam. Taqinpachaw askipachax aka suyutaki irnaqañarakïtanx. Kawkïruti sarañ munktan ukanakar phuqañataki, ukat sartañarakïtan, kuna justicia ukas utjañapataki, taqinpacharus yanapt'añataki, uka kikparaki, aka suyus nayraqatarus sartañapataki. Uka kikparaki akasuy mallkusti sarakiwa, gobiernop taypitsti askipachay irnaqaskakiniw sasina, kawkïr jaqinakat jan askinkapki jupanakataki. Aka semananst, aka suyurust aski jusaw uñjayaraktanx, ñanqhuspacha utjatapats, política taypits kuna jan askinakas utjatapats, anqa suyunakarus khusaw uñjayaskaraktanx, kuna aski luratanakat utjkän, ukanakampi markachirinakar yanapt'añataki. Cenaval del Callao uka chiqatpacha, ministronakan p'iqtiripamp kuska, Aníbal Torres, uka kikparaki yaqha ministronakampi, ukatsa jiliri p'iqtirinakampi, Marina de Guerra, uka kikparaki Fuerzas Armadas uka taypitha, akasuy mallkusti p'iqt'arakinwa BAP, Carrasco, uka tukuyatapa, akïristi 28 wakichäwiwa yatxatäwinakasti lurapxaraki Perú suyutha Antártida uka chiqana, ukatsti 27 expediciones científicas sata uka yatxatäwinakarusti jallallt'arakiwa. Política taypitst aka gobiernost askiw yanapaskarakinix científica taypit yatxatäwinakarux taqpachäxat, ukatsa akïri khuspacha yatxatäwinakast askiw yanaparakinix aka suyurux, uka kikparaki kuna yatxatäwinakat phuqachaskani ukanakast anqa suyunakatakis khuspachaw uñjayasirakinix. Akïri buque sata wamp'usti Antártida uka chiqaruw sararakïna, 30 uru diciembre phaxsina, 2021 marana, uka taypinsti 96 jaqinakawa sarapxarakïna, askichañataki, ukhamasa kunanakasa uka chiqana yatxatañataki, jaysa estación Machu Picchu uka chiqana, uka kikparaki, Perú suyusti, akhama yatxatäwinakasti lurarakiwa, kunjamaskisa pachax uka chiqana ukanak tuqitha, kunjamati aka uraqpachansti, askiwa yatxatapxaraki, kuna mayjt'äwinakat utjki, ukanak tuqitxa, uka kikparaki kunjamaskis laramqutaxa, ukanakasa yatxatapxarakiwa, ukhamatha, kunjamasa qullqi mayjt'äwinakampix chikt'ataspa, ukanakasa jaqhatañataki. Ukchikamaxa Daniel Salaverry, jupawa Perú suyu mallkuru yanapt'añapatakiwa utjatayapxaraki. Resolución Suprema sata ukasti masuruwa yatiyatäxarakïna, Diario Oficial El Peruano sata uka taypiw jitata. Jichhaxa, janira uka yatitäkipanxa, Salaverry jupasti mallkutanwa Pedro Castillo Perú suyu mallkumpiwa aruskiparajina. Uka taypiw jitata mistunisinxa, mayjt'iyawinakawa utjarajini gobierno p'iqinchäwi taypiw jitanxa. Uka kipkarakiwa mallkusa, ministronakaparuxa turkakipañapawa, sasinwa arsurakina. Retamax chiqaw jitanxa, chhaqaratanakaru katjañatakixa, jakiñatakixa, irnaqasipkakiwa. Uka chiqaruxa, Hernán Condori k'umar jakañataki ministro p'iqt'iriwa sarawarakitayna. Qullanak apt'asitaw sarawatayna ukatxa, uka qullanakxa t'aqhisirinakaruwa churatäkarakini. Kunjamapuni sakiri yatiyäwixa yatxatasipkakiñäni. Akham laq'as uchuqtawit retama Centro Poblado ujetan Patas provincia chiqa ujetan chhaqatanakarux thaqt'asipkaki. Jall ukatrakipï mayajsasita irnaqt'asipkaraki ejército pallapallanaka, policía, bomberonaka, INDECI, empresas mineranakampis, jupanakas phisqa chhaqatanakaru jakiñ munapxi. Miguel Yamasakix, director de preparación de defensa civil, jall uksa taypita irptirix yatiyanirakï. Anchitkamax akham laq'as uchuqtawit, 14 t'aqhisiwinakaru jaytawänix ukañkamax, 30 janaskinrakis jikxatt'asipxarak sasin. Martes urutpach 30 jilwila masinakax p'iqt'irinakata qurpasiñawiw jitanakaru apatapxarakïn. Jilpachas retamas p'iqu anataw uyu taypiw jitankapxaraki. Ukañkamax mayninakas Ricardo Palma yatiñ utaw jitankapxarak. Hernán Condori k'umarañ tuqit ministrox retama Centro Pobladokamaw purit'arakïn. Jall ukanipï 10 utanakax laq'ampirakis imxatatäxix. K'umarañ tuqit ministrox 400 kilos qullanakas apt'arakïnapï, jichhür viernes urus corticoides, antibióticos ukhamarak alérgicos ukanakas apt'asirakinipï. Taqpach markachirinakaw chikt'anipxarakix, ukats askipachaw irnaqataskarakix, akham janaskinakat mistuñataki. Ukats sullka suyu p'iqt'irist askiw uñakipaskarakix, kawkha chiqawjarus akir jaqinakarux aptanix ukanak tuqit. La Libertad p'iqiñat, jichhürkamax mayninakat amtkasina duelonkaptäna sasinrakipï amtapxarakïn. Ukatrakipï wiphalanakas chhikarukipï aptatax q'alpacha entidades públicas uta taypiw jitanakan. Aka yatiyäwiru arktasipkakiñäni. La Libertad sullka suyu jitana, munata marka masinaka, Patas provincia chiqaw jitana, retamas kipka Centro Poblado chiqaw jitanxa, masuruxa pusiri jiwiri chhaqatwa katxapxarakitayna. Aka chiqaw jitanxa, qulluwa suchuqtawarak jilat kullakanaka, ukat waljaninakaw chhaqarata jaqhatasipxarakïna. Edith Quiñones Torres, juparwa katxapxarakitayna. Akiristi Rolando Robles Ramírez, jupana warmiparakiwa. Akiri Rolando Robles Ramírez juparusti, miércoles uruwa juparuxa katxapxarakïna. Mä phaxsinikiw jisk'a wawitapaxa, asu wawitapaxa, jupampi chikawa juparuxa katxapxarakitayna. Uka chiqaw jitanxa sinti llakisiwipuniwa utjaraki jilat kullakanaka. Akiriwa mayniri yatiyäwixa, jichhaxa Huancavelica chiqaw jitaru purt'apxañäni. Anta Cancha uka chiqaw jitanxa, munat jilat kullakanaka, yatiqir wawanakaxa yatiqirixa sarxapxiw, yatiqäwi yatichäwixa qallantxiw. Ukatxa yatiqaña utasti janiwa askinkitixa. Tayk awkinakaxa, ukaxa askichatayapäna, jan ukax askist'apxaspa aka yatiqaña utaruxa, ukapuniw askïkarakispa sasin jupanakaxa arsupxaraki. Kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Awk taykanaka uka kikparaki yatichirinaka, 3636 jakhuwina yatiqañ utana, khaysa Centro Poblado Anta Cancha, Yauli jisk'a markawjana, Huancavelica markansti, sayt'asipxarakiwa, kunjamati yatiqirinakapasti jichha semanana, jan khusa yatiqañ utanakaruwa sarapxarakixa. Uka yatiqañ utan p'iqt'iri Artemio Riveros Jurado, jupasti qhanañcharakiwa, nayraqata, kimsayri, pusiri maran yatiqiri wawanakasti, jan khusa yatiqañ utanakaruw kutt'apxix sasina, ukhamatapatsti, janiwa khusasti yatiqäwinakapasti qallantapkarakiti. Simplemente lo que pedimos es que la Nanakax munapxarakta marka p'iqtirix kunatix jupax lurawskan uk phuqhañapataki, ukhamat machaq yatiqañ utas utachañapataki. Anchhitpachansti jan khusa yatiqañ utanakan irnaqasipkaraktxa. Ukhamätapatsti mä sayt'äwiru jupanakasti mistsupxaraki, ukhamatxa marka p'iqtirinakaru mayt'añataki, kunanakatix sapkäna ukanaka phuqhapxañapataki, jichhasti expediente técnico sata uka laphiwa lurayapxarakini, ukhamat machaq yatiqañ uta utachasxañapataki, ukawa wakisirakixa yatiqir wawanaka khuspacha yatiqapxañapataki. Ukhamkikparaki Riveros Jurado jupasti qhanañchanirakiwa, nayra maratpachasti Huancavelica markana p'iqtiristi janiw qullqix utjkit sarakïn sasina, kunjämati akiri yatiqañ uta lurañatakisti 120.000 soles qullqiwa munasirakixa. Akhama yatiqañ utanaka munasitapatsti, ukatsa yatiqir wawanaka khuspacha yatiqapxañapatakisti sayt'asiriwa jupanakasti mistsupxarakitayna. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni jichhaxa Junín sullka suyu chiqawjitaru purintapxañäni. Akiri sullka suyuna p'iqt'äwipa taypitxa Instituto Regional del Mármol de Sicaya sata ukataki ampi ch'amanchäwi, irnaqäwi, qullqirtäwi utjpana sasinwa amt'apxaraki. Mä waranqans waranqapa jila solesa qullqiwa irt'atäkarakini, ukhamapuniti k'arikicha yatxatapxañäni. Junín sullka suyun marmolsti janiw ukhampachaki aljañ apxapxaspati. Ukampisti khuspach lurt'ataw utjkarakispa ukhamata, uraqpacharusti purt'ayaskakiñataki. Junín markan sullka suyu p'iqinchäwitpachwa ch'amanchapxarakitayna. Irnaqäwinakasti Instituto Regional del Mármol taypitpacha Sicayatpach sartaskakiñapataki. Uka taypits waranqa waranqa qullqinakaw uñtaskarakitayna. Aka amtanakasti Plan Regional taypitpachwa apaqaskarakitayna Junín Se Reactiva taypitpacha. 90 maquinanakampi ukhamas yaqhayanakampiw irnaqapxarakitayna. Uka chiqan institutosti 2013 maranwa inuqaskarakitayna. Ukat jichhürunakasti walja irnaqäwinak sartayapxarakitayna. Niya patakats jilanimpiw chikt'askarakitayna. Ukhankikparakiw uka taypin jan k'umaranakas jaqhatasipxarakitayna. También, como han podido ver ustedes, esto va a Ukhamkikparaki akirinakast juk'at juk'at askipachaw yanaparakinix chiqpachax khitinakatix ayllunkapki jupanakaru. Ukat jichhas wakichasipkarakiw sullka suyu p'iqiñ taypitx taqpachanir qillqantañataki, ayllunkirinakaru, ayllu marka p'iqtirinakaru, sullka suyu p'iqtirinakaru, ukakikparaki khitinakati uka taypinkapkix jupanakampirus. Irnaqapxarakitayna áreas de producción ukhamas artesanía taypitpacha. Uñanuqapxarakitayna sullkiri kamachinakats uka sullka suyun mármol apnaqañataki. Amuyt'atäkarakitayna markanakans apnaqaskañapataki. Qhanañcht'apxarakïn Junín sullka suyun canteranakapasti khusäkarakitayna Latinoamérica chiqatpacha. Ukhamkikparaki lup'iñanaqapxarakitayna markat mark sarir jaqinakas puripxañapataki. Ukat planta procesadorasti khuspach uñt'ayasiñapatakiw amuyt'askarakitayna. Ukawa yatiyäwinakaxa jiwasaraka wakichäwi taypiw jitata, munata marka masinaka, ukhamaxa tukt'ayatäxiwa, anchhitaxa ñawa wakichasinxixa kullaka Zaira Choque, jupaxa jichhaxa caballoruw ampi khumxataniwataynaxa yatiyäwinak wali jatpunwa ampi apantaniraki, khumuntaniraki, uka caballoxa anqäwjitaruw chint'asinit sakiw say, sixa jupaxa jilat kullakanaka ukampiw tukt'ayatäxi, phaxsi uruw wasitata kutintanijaxa, juk'ampi yatiyäwinak apt'asitaw ampi ukhamaxa, jakisiñkama, ukatsa nuqanchis wakichäwixa akankxiwa.